meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasamu, hebat kebesaranmu ya Allah. Tangisku memujimu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalammu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Alhamdulillah dikejutkan Allah, meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasamu, hebat kebesaranmu ya Allah. Tangisku memujimu, subhanallah atas hidayah. Subhanallah alhamdulillah. Subhanallah alhamdulillah. Subhanallah alhamdulillah. Subhanallah alhamdulillah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalammu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Hasbunallah wa ni'mal wakil, cukup denganmu untuk hidupku, siang dan malamku, suka dan dukaku. Kalamu aku bahagia ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafi anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri, wa yassir li amri, wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Jadi insyaAllah tuan-tuan, puan-puan, hadirin sekalian, ya insyaAllah pada pagi ini kita akan mulakan pagi kita ya dengan bacaan Al-Quran daripada surah Hud, juzuk yang ke-12 ayat 38 insyaAllah.
بسم الله الرحمن الرحيم. ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه، قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم، قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم فإنا نسخر منكم كما تسخرون. فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم، حتى إذا جاء أمرنا وفرت النور قل احمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه إِلَّا مَن سَبَقَ عَلَيْهِ الْقَوْلُ وَمَن آمَنَ، وَمَا آمَنَ مَعَهُ إِلَّا قَلِيلٌ. وَقَالَ ارْكَبُوا فِيهَا بِسْمِ اللَّهِ مَجْرَاهَا وَمُرْسَاهَا، إن ربي لغفور رحيم. وهي تجري بهم في موج كالجبال، ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء، قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم، وحال بينهما الموج فكان من المغرقين. وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء، أقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي، وقال بعدا للقوم الظالمين. ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين. قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح، فلا تسألني ما ليس لك به علم، إني أعظك أن تكون من الجاهلين. قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليسني به علم،
وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين. قيل يا نوح اهبط بسلام منا وبركات عليك وعلى أمم ممن معك، وأمم سنمتعهم ثم يمسهم منا عذاب أليم. تلك من أنباء الغيب نوحيها إليك، ما كنت تعلمها أنت ولا قومك من قبل هذا، فاصبر إن العاقبة للمتقين. وإلى عاد أخاهم هودا، قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره، إن أنتم إلا مفترون. يا قوم لا أسألكم عليه أجرا، إن أجري إلا على الذي فطرني، أفلا تعقلون. ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين. قالوا يا هود ما جئتنا ببينة وما نحن بتاركي آلهتنا بتاركي آلهتنا عن قولك وما نحن لك بمؤمنين. إن نقول إلا اعتراك بعض آلهتنا بالسوء. قال إني أشهد الله واشهدوا أني بريء مما تشركون. من دونه فكيدوني جميعا ثم لا تنظرون. إني توكلت على الله ربي وربكم، ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها، إن ربي على صراط مستقيم. فإن تولوا فقد أبلغتكم ما أرسلت به إليكم، ويستخلف ربي قوما غيركم ولا تضرونه شيئا، إن ربي على كل شيء حفيظ. ولما جاء أمرنا نجينا هودا والذين آمنوا معه برحمة منا ونجيناهم من عذاب غليظ. وتلك عاد جهدوا بآيات ربهم وعصوا رسله واتبعوا أمر كل جبار عنيد. وأتبعوا في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة، ألا إن عادا كفروا ربهم،
ألا بعدا لعاد قوم هود وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره وأنشأكم من الأرض واستعمركم فيها فاستغفروا ثم توبوا إليه إن ربي قريب مجيب. قالوا يا صالح قد كنت فينا مرجوا قبل هذا أتنهنا قبل هذا أتنهانا أن نعبد ما يعبد آباؤنا وإننا لفي شك مما تدعونا إليه مريب. صدق الله العظيم. Dan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasamu, hebat kebesaranmu ya Allah. Tangisku memujimu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalammu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Dan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasamu, hebat kebesaranmu ya Allah. Tangisku memujimu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalammu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati.
ihramul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah. Cukup denganmu untuk hidupku, siang dan malamku, suka dan dukaku, dengan kalamu aku bahagia. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma lakal hamdu hatta tarada, wa lakal hamdu idha radita, wa lakal hamdu ba'dal rida, wa usalli wa usallim ala nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa zukhrina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma tahhir qulubana minan nifaq wa a'malana minar riya' wa alsinatina minal kadhib wa a'yunina minal khiyana innaka ta'lam kha'inatal a'yun wa ma tukhfi as-sudur. Ya Allah, sucikanlah hati-hati kami daripada penyakit nifaq, amalan-amalan kami daripada riya, lidah-lidah kami daripada berdusta, dan mata kami daripada khianat. Sesungguhnya Engkau Maha mengetahui mata-mata yang khianat dan apa saja yang tersembunyi di dalam dada. Wahai Allah, Tuhan yang Maha Pemurah lagi Maha Pengasih, kurniakanlah kepada kami, ya Allah, ilmu yang bermanfaat. Allahumma inna na'udhu bika min ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha' wa min nafsin la tashba' wa min du'ain la yusma'
wa na'udzubika min ha'ula'il arba'. Kami berlindung, ya Allah, daripada ilmu yang tidak bermanfaat, daripada hati yang tidak khusyuk, daripada nafsu yang tidak pernah merasa puas, dan daripada doa yang tidak mustajab. Kami berlindung, ya Allah, daripada keempat-empat perkara yang telah kami sebutkan tadi. Ya Allah, ya Tuhan kami, sesungguhnya kami telah menzalimi diri kami sendiri. Maka, ya Allah, kasihan belaslah kepada kami. Ampunilah kami, ya Allah. Sekiranya Engkau tidak mengampuni dan merahmati kami, nescaya kami termasuk dalam golongan orang-orang yang rugi. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Muslimin muslimat yang dikasihi sekalian, alhamdulillah. Ya, mari sama-sama pada pagi yang penuh barakah ini kita memulakan mihrab al-Quran kita dengan menghayati ya dan membaca suratul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Alhamdulillah, sahabat-sahabat, mudah-mudahan sejahtera semua. Allahumma inna nas'alukal mu'afata fid dunya wal akhirah. Wanita Yusuf, Puan Yohanes Taslim, Puan Rabu'ah, Rabu'an Wakimin, Puan Ummi Syuhada, Puan Sania Sania, Puan Nur Ashikin Abdul Hamid, Puan Haryaini Anwar Ismail, Puan Azizan Cik Ismail, Puan Suzana Muhammad Saleh, Puan Tahina Abdullah, dan semua sahabat-sahabat mihrab. Muslimin muslimat, tuan puan yang dikasihi sekalian, ya, mudah-mudahan dalam keberkahan daripada Allah Azza wa Jalla. Ya, ustazah berdoa sangat agar kita semua ini terpilih untuk menjadi hamba Allah yang pandai bersyukur kepada Allah Azza wa Jalla. Jadi insya-Allah sahabat-sahabat sekalian, pada hari ini kita akan menyambung kembali ya bacaan Al-Quran kita dan tadabbur Al-Quran kita. Tajuk yang semalam kita sambung, iaitu mengenalmu adalah kebahagiaanku, iaitu mengenal Allah Azza wa Jalla adalah kebahagiaan insya-Allah kepada kita semua. Jadi kita akan sambung bermula daripada ayat yang ketujuh sehinggalah ayat yang ke-11. Alhamdulillah, tiga hari ini sahabat-sahabat kita dah tengok ayat 12, 13, 1 hingga 7 dan sekarang 7 hingga 11 insya-Allah. Kita baca dulu, nanti insya-Allah ustazah akan terangkan ya insya-Allah. Muka surat 538. Muka surat 538. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Aminu billahi wa rasulihi wa anfiqu mimma ja'alakum وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه فالذين آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كبير وما لكم لا تؤمنون بالله والرسول يدعوكم لتؤمنوا بربكم وَقَدْ أَخَذَ مِيثَاقَكُمْ إِن كُنتُم مُؤْمِنِينَ
هو الذي ينزل على عبده آيات بينات ليخرجكم من الظلمات ليخرجكم من الظلمات إلى النور وإن الله بكم لرؤوف وَإِنَّ اللَّهَ بِكُمْ لَرَءُوفٌ رَحِيمٌ وَمَا لَكُمْ أَلَّا تُنْفِقُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَلِلَّهِ مِيرَاثُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا وكلا وعد الله الحسنى والله بما تعملون خبير من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له وله أجر كريم. صدق الله العظيم. Berimanlah kamu kepada Allah dan Rasulnya dan belanjakanlah di jalan Allah sebahagian daripada harta yang Dia telah menjadikan kamu sebagai penguasanya, yaitu pemegang amanahnya. Maka orang yang beriman di antara kamu dan menginfakkan hartanya di jalan Allah memperolehi pahala yang besar. Dan mengapa kamu tidak mahu beriman kepada Allah? Padahal Rasul mengajak kamu beriman kepada Tuhanmu dan Dia telah mengambil janji setiamu jika kamu benar-benar orang mukmin. Dialah yang menurunkan ayat-ayat yang terang, yakni Al-Quran, kepada hambanya Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk mengeluarkan kamu daripada kegelapan kepada cahaya. Dan sesungguhnya terhadap kamu Allah Maha Penyantun lagi Maha Penyayang. Dan mengapa kamu tidak mahu menginfakkan hartamu pada jalan Allah, padahal milik Allah semua pusaka di langit dan di bumi? Tidak sama orang yang menginfakkan hartanya di jalan Allah di antara kamu dan berperang sebelum penaklukan Mekah. Mereka lebih tinggi darjatnya daripada orang yang menginfakkan hartanya setelah peperangan itu. Dan Allah menjanjikan kepada mereka masing-masing itu balasan yang lebih baik. Dan Allah Maha teliti terhadap apa yang kamu kerjakan. Barang siapa meminjamkan kepada Allah dengan pinjaman yang baik, maka Allah akan mengembalikannya berlipat kali ganda untuknya dan baginya pahala yang mulia. Alhamdulillah, kita dah tengok, kita dah baca dan kita dah tengok terjemahannya. Sahabat-sahabat sekalian, ya, kita mungkin mungkin lisan kita tu cepat saja mendakwa. Oh, saya kenal Allah Azza wa Jalla, saya beriman pada Allah Azza wa Jalla. Tapi seperti mana yang Ustazah sebut ya pada kuliah kita pagi semalam, semuanya memerlukan kepada pembuktian dan pengorbanan. Ya, setiap apa yang kita dakwa ni tuan-puan sekalian, kena ada bukti dia. Ya, pada ayat yang lain, contohnya pada surah Al-Ankabut, ya, di mana ayat yang kedua Allah bertanya, ya, ataupun Allah mengatakan kepada kita tuan-puan sekalian, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, ahasibannasu an yutraku an yaqulu amanna fahum la yuftanun. Apakah manusia mengira kami akan biarkan saja manusia itu untuk mengatakan kami beriman, tapi dia belum diuji lagi. Dia untuk tengok benar ataupun tidak iman yang ada dalam dirinya. Begitu juga tuan-puan sekalian, semalam kita membaca ayat-ayat yang memperkenalkan kita kepada, ya, kepada sifat-sifat Allah, kepada Allah Azza wa Jalla. Lalu ketika mana kita, ya, mengatakan, kita kenal dengan Allah Azza wa Jalla, kita kagum dengan Allah Azza wa Jalla, maka perintah yang datang daripada ayat, ya, pada ayat yang ketujuh itu adalah berimanlah kamu kepada Allah.
Yakinlah kamu kepada Allah, yakinlah kepada Rasul, dan berinfaklah kamu di jalan Allah. Tiga perkara ni sahabat-sahabat sekalian, ya, bila kita buat, tuan-puan sekalian, ini adalah bukti. Sebab itu pada ayat yang ke-8, Allah bertanya, ini macam satu soalan kepada kita sebenarnya. Ya, pada ayat yang ke-8 tu, tuan-puan sekalian, itu adalah soalan kepada kita semua. Ya, Allah bertanya kepada kita, wama lakum, kenapalah kamu? Ya, wama lakum, kenapalah kamu tidak boleh beriman kepada Allah? Padahal Rasul, ya, andai katalah kita kata kita beriman kepada Rasul, maka Rasul yang kita imani itu mengajak kita semua kepada apa? Mengajak kita untuk beriman kepada Allah Azza wa Jalla. Jangan ada orang yang mendakwa bahawa dia mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mengikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tapi dia tidak beriman kepada Allah. Tapi dia tidak yakin kepada Allah. Sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tu mengajak kita ke mana? Kita nak ikut Rasul, tapi kita kena tahu Rasul ni nak bawa kita ke mana. Maka dalam ayat ini menyatakan war rasulu yad'ukum litu'minu bi rabbikum, dan Rasul ini mengajak kamu untuk apa? Untuk beriman kepada Tuhan kalian, yakni Allah Azza wa Jalla. Dan kita dengan Allah Azza wa Jalla ini telah ada janji setia. Kena ingat balik kepada janji setia di antara kita dengan Allah Azza wa Jalla, in kuntum mu'minin, sekiranya kalian benar-benar beriman, yakin dengan Allah Azza wa Jalla. Jadi seolah-olah ayat ini, tuan-puan sekalian, sebuah kehairanan. Kamu kenal dah Allah Azza wa Jalla. Kamu kata kamu nak ikut Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tapi kenapa kalian tidak yakin kepada Allah? Ya, kenapa kalian tidak benar-benar beriman kepada Allah Azza wa Jalla? Padahal, kita tengok ya, padahal apa dia? Wallazi yunazzilu ala 'abdihi ayatin bayyinat liyukhrijakum minadh dhulumati ilan nur. Padahal dialah yang telah menurunkan kepada hamba-Nya, yakni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya, ayat-ayat yang terang, ayatin bayyinat, ayat-ayat yang jelas, ayat-ayat yang terang, yakni Al-Quran, yang berperanan untuk apa? Liyukhrijakum minadh-dhulumati ilan nur. Masa dekat dunia lagi, ya Allah, keluarkan kamu daripada kegelapan kepada cahaya yang terang. Ya, dalam keadaan gelap kita boleh sesat. Dalam keadaan gelap kita bertemu dengan banyak kemungkinan-kemungkinan, kemudaratan, bahaya, ya, ancaman dan sebagainya. Ialah, cuba bayangkan dalam keadaan yang gelap, tuan-puan sekalian, ya, dengan panasnya, dengan sempitnya, ya, dengan tak selesanya, dengan tertekannya. Ya, yang lebih teruk lagi, sesat ketika mana dalam gelap. Tapi Allah keluarkan kamu kepada cahaya yang terang. Dengan apa? Dengan Al-Quran yang Allah turunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi kamu masih lagi tidak boleh yakin kepada Allah. Kamu masih lagi tidak boleh beriman kepada Allah. Ayat ni, tuan-puan sekalian, ya, kemudian disambung, wa innallaha bikum laraufur rahim. Padahal Allah dengan kamu sangat, ya, sangat penyantun, lagi maha penyayang. Ya, sebab tu kita tuan-puan sekalian, ya, bila sebut Allah, Allah sayang kita, ya, Allah maha penyayang, kita jangan lupa dengan Quran. Ya, tanda-tanda, bukti-bukti kasih sayang Allah kepada kita bukan semata-mata kita sebut. Ya, tapi bukti tanda kasih sayang Allah kepada kita ialah Allah turunkan Al-Quran. Allah turunkan pesuruhnya, iaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu berpeganglah kepada Al-Quran dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam secara sempurna, kafah. Itu baru benar-benar orang yang beriman kepada Allah dan Rasul dan mensyukuri nikmat, nikmat-nikmat yang Allah turunkan kepada kita. Ya, sahabat-sahabat sekalian. Kemudian pada ayat yang ke-10, satu pertanyaan lagi daripada Allah. Wa ma lakum? Kamu kenapa? Tadi pada ayat yang ke-8, kamu kenapa tak beriman dengan Allah? Pada ayat ke-10, kamu kenapa tak boleh mengeluarkan infak di jalan Allah? Kamu kenapa? Susah sangat nak mengeluarkan infak di jalan Allah. Walillahi mirathus samawati wal ard.
Padahal bagi Allah lah seluruh khazanah, seluruh pusaka yang ada di langit dan di bumi. Ya, jangan takut ketika mana memberi, jangan takut hilang, jangan takut kurang, jangan takut apa, jangan takut miskin. Kerana kita bergantung dengan Allah. Kerana kita kenal dengan Allah Azza wa Jalla. Ya, dan kepada Allah lah walillahi mirathus samawati wal ard, dan Allah lah pemilik yang mempunyai segala pusaka yang ada di langit dan di bumi. Ya, maksud dia tenang-tenang sajalah. Kenapa kadang-kadang ini kan subhanallah ya tuan-puan sekalian, pada ayat ini sepertinya ada soalan, sepertinya menggambarkan sebuah kehairanan. Kamu kenapa susah sangat nak apa? Susah sangat nak infak di jalan Allah. Dalam masa yang sama, ya Allah menerangkan tuan-puan sekalian, ya Allah menerangkan tentang apa? Seolah-olah ada jawapan. Jawapannya apa? Sebab kamu takut kan? Kamu takut kamu hilang harta. Ya, kamu takut berkurangan. Jadi Allah menyatakan pada ayat itu, Allah lah yang mempunyai, yang memiliki segala pusaka yang ada di langit dan yang juga ada di bumi. Nah, maksud dia apa tuan-puan sekalian? Tak payahlah kamu nak takut dengan kurang, hilang, ya, fakir dan sebagainya. Muslimin muslimat yang dikasihi sekalian, sehinggalah kita bertemu pada ayat yang ke-10 ya, di mana Allah menyatakan ya bahawa di sana tidak sama orang yang mengeluarkan infak dalam keadaan yang lebih payah lagi. Ya, sebab itu di kalangan kita juga sahabat-sahabat sekalian, ada orang yang mengeluarkan infak tu dalam keadaan dia senang, dalam keadaan tidak ada cabaran yang besar. Berbeza dengan orang yang mengeluarkan infak tapi cabarannya besar. Ya Allah menunjukkan dalam ayat ini bagaimana adanya golongan sahabat, golongan orang-orang yang bersama dengan Nabi SAW itu yang mengeluarkan infak ya sebelum pembukaan Makkah. Nah, maknanya sebelum hijrah lagi. Ya, sebelum Fathu Makkah telah pun infak di jalan Allah, telah berperang di jalan Allah, maka kesukaran yang mereka lalui itu lebih dahsyat, lebih hebat daripada orang yang selepas Fathu Makkah. Sebelum Fathu Makkah, tuan-puan sekalian, orang Islam yang bersama-sama dengan Nabi SAW berada dalam keadaan tekanan yang sangat dahsyat. Ya, diaibkan, diperendahkan, dihinakan ya oleh orang-orang kafir Quraisy. Mereka ditekan dan ditindas, dizalimi. Ya, berbeza dengan selepas Fathu Makkah, ketika itu umat Islam sudah menjadi terbilang, ya terpandang. Sudah ada kegerunan kepada musuh-musuh Islam terhadap umat Islam. Bahkan kepada siapa pun ya merasakan bahawa Aizah Islam itu bersama-sama dengan pemerintahan yang ada, ya, dengan jamaah yang ada. Jadi mereka sangat rasa gentar, berbeza sangat suasana ya sebelum Fathu Makkah, pembukaan kota Makkah dengan selepasnya. Sebab itu dalam ayat yang ke-10 ni tuan-puan sekalian, Allah menjelaskan tidak sama. Ya, tidak sama orang yang mengeluarkan infak dalam keadaan yang sukar sangat dengan orang yang dalam keadaan ya yang senang, yang lebih baik lagi ketika itu. Jadi kalau kita lihat dalam kitab tafsir, ya ada menjelaskan bahawa ayat yang ke-10 ini menurut sebahagian pandangannya menjelaskan bahawa ayat ini ada kaitannya dengan diri Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, iaitu sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang sentiasa menemani baginda sallallahu alaihi wasallam ya, sama ada sebelum Fathu Makkah ataupun selepasnya. Jadi pada satu hari itu tuan-puan sekalian, Abdullah bin Umar radhiyallahu an berkata, ada satu kesempatan di mana Nabi SAW telah duduk-duduk di samping sahabat-sahabatnya. Dan ketika itu ada Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Dan pada waktu itu Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq ini mengenakan pakaian seperti jubah tetapi tidak ada lengan, ya. Dan pada bahagian dada jubah itu terpaksa dijahit dengan material yang berbeza. Ya, kenapa? Sebab pada bahagian dada itu ia semacam disambung dengan lapisan kulit, ya, ataupun lapisan kayu. Jadi kalau yang di bawah tu kain, tapi kemudiannya kena disambung dengan lapisan keras, ya, lapisan kayu.
Maksud dia, tuan puan sekalian, itulah gambaran pakaian ia yang dipakai ada kalanya oleh Saidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an. Maksud dia tak cukup kain tu, jadi kena sambung dengan material macam macam kulit ataupun kayu macam itulah. Lalu malaikat Jibril alaihi salam ia datang menemui Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa yang berlaku pada saat awalnya adalah ya, malaikat Jibril alaihi salam menyampaikan salam kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, salam daripada Allah. Dan kemudian malaikat Jibril mengatakan, wahai Muhammad, aku lihat sahabatmu itu mengenakan pakaian yang seperti itu. Ya, lalu baginda menjawab, ya wahai Jibril, ya sebab sahabat aku itu telah menginfakkan hartanya kepadaku sebelum Fathu Makkah. Kita kena tahu ya bahawa Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq ni memberikan harta yang sangat banyak kepada Allah dan Rasul. Ya, maknanya memang memang tak ada langsung dalam hati Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq kecintaan kepada harta tersebut. Ya, keimanan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq ya, sehinggakan ada riwayat yang mengatakan ya, Sayyidina Umar yang selalu sebutkan, kalau kamu timbanglah iman keyakinan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq dengan keimanan ahli Madinah, bahkan di sana ada mengatakan keimanan seluruh manusia yang lain, nescaya iman Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq lebih tinggi lagi, lebih berat lagi. Ya, jadi kita tengok sejajar dengan itu tuan puan sekalian, keimanan yang ada pada Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, maka kita tengok pembuktiannya, kita tengok pada amalan infak Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq dengan rela hati telah menginfakkan hartanya kepada Allah dan Rasul sebelum Fathu Makkah. Maknanya pada saat-saat yang mencabar, pada waktu yang sangat sukar. Nabi pun menjelaskan kepada Jibril alaihi salam yang menegur, tengok sahabat kamu, pakaian dia, baju dia. Ya, maknanya subhanallah ya, Jibril pun seperti ada rasa sesuatu. Ya, sedih ke, duka cita ke, ya, melihat demikian. Lalu Nabi jawab, ya, kerana sahabatku itu telah menginfakkan hartanya sebelum Fathu Makkah. Lalu malaikat Jibril alaihi salam berkata, sampaikanlah salam kepadanya daripada Allah Subhanahu wa taala dan katakanlah kepadanya, wahai Abu Bakar, Tuhanmu berfirman kepadamu, redakah kamu kepadaku dalam kemiskinanmu ini atau kamu merasa benci? Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menoleh melihat kepada Saidina Abu Bakar As-Siddiq dan berkata kepada Saidina Abu Bakar As-Siddiq, wahai Abu Bakar, ini adalah malaikat Jibril alaihi salam menyampaikan salam kepada kamu daripada Allah Subhanahu wa taala dan Allah telah berfirman kepadamu, redha tak kamu kepadaku dalam kemiskinanmu itu atau kamu merasa benci? Mendengar hal itu, Saidina Abu Bakar As-Siddiq lantas menangis dan berkata, apakah mungkin kepada Tuhanku aku nak merasa marah? Sungguh aku redha kepada Tuhanku. Sungguh aku redha kepada Tuhanku. Jadi sahabat-sahabat sekalian, inilah kisah ya yang dikaitkan di sebalik ayat 10 surah Al-Hadid ini. Ya, tak sama orang yang mengeluarkan infak masa susah, masa mencabar, masa Islam tu ditekan. Ya, masa lebih takut kalau jatuh miskin, siapa nak tolong? Semua pun susah belaka. Ya, tuan puan sekalian, inilah ya yang telah berlaku kepada Saidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an. Ya, dan bila Allah tanya, kamu redha tak dalam kemiskinan ini atau kamu rasa benci? Maka jawab Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, tak mungkin aku marah kepada Tuhan aku. Aku redha sangat. Aku redha dengan Tuhanku. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, sebenarnya memang untuk membuktikan keimanan ini satu perkara yang sukar. Nak berkorban di jalan Allah, nak mengeluarkan harta di jalan Allah, nak memberikan masa dan tenaga di jalan Allah,
Itu memang satu cabaran sahabat-sahabat sekalian. Tapi bila mengingatkan, ya seolah-olah Allah pun bertanya dengan kita, kamu redha tak dalam penat lelah ni? Kamu redha tak dalam susah payah ni? Kamu redha tak dalam kemiskinan ni? Ya, seolah-olah kita rasa macam, bagaimana kalau Allah bertanya kepada kita demikian? Apa yang kita nak jawab? Maka jawapan kita, tak mungkin aku marah, ya Allah. Tak mungkin aku marah. Aku redha dengan engkau. Aku senang sangat dengan pilihan engkau kepada aku. Jadi kita cuba ya, tuan-puan sekalian, dalam hidup kita ini untuk bermonolog seperti itu. Ya, sebab apa? Sebab kita nak membuktikan tuan-puan sekalian, kesan daripada mengenal Allah Azza wa Jalla pasti akan memberikan kita kebahagiaan. Ya, kebahagiaan ni maknanya begini, bahagia untuk mengeluarkan harta di jalan Allah, bahagia untuk bersabar, bahagia untuk menanggung sedikit kesusahan demi membuktikan keimanan kita kepada Allah, bahagia untuk berhadapan, mengharungi ujian-ujian, tanda kasih sayang Allah kepada kita. Ya, bahagia dengan yang sedikit, nanti Allah akan bagi lagi yang banyak, lalu bahagia pula untuk mensyukuri nikmat Allah. Itu makna bahagia. Jangan hanya fikir kebahagiaan dengan keseronokan, jangan hanya fikir kebahagiaan dengan kemewahan, dengan apa yang kita nak tu kita dapat. Tidak tuan-puan, kebahagiaan terlalu subjektif. Ya, dalam sakit pun ada orang bahagia, dalam susah ada orang bahagia, dan ada orang yang menderita dalam kekayaan, ada orang yang menderita dalam nikmat kesihatan. Jadi ia sangat subjektif. Ya, sahabat-sahabat sekalian, ustazah nak share lah sikit pagi ni kan. Ada satu kes, ada satu cerita ya, macam apa ni, satu drama lah kot ya. Tapi lama juga, 1.5 jam drama tu kan. Ya, ustazah pernah tengok satu drama Indonesia. Ya kan, ada drama-drama Indonesia yang macam-macam kisah-kisah kehidupan kan. Memang ustazah pun suka kadang-kadang kalau ada kesempatan, ya maknanya saja je nak tengok kan mana kisah-kisah yang mendatangkan iktibar. Ya, kadang-kadang kita tengok cara macam tu pun dapat rasa iktibar dia. Jadi satu kisah ni sahabat-sahabat sekalian, seorang wanita ibu tunggal ada 2 orang anak ya. Yang subhanallah, dia berjaya mendidik anak-anak dia untuk menjadi orang yang bersyukur. Ya, di tengah-tengah kemiskinan dia, dia bekerja macam-macam. Kadang-kadang dia bekerja hanyalah mencari sampah-sampah, pergi ke tempat-tempat sampah, kemudian dia akan sisihkan daripada sampah-sampah tu mana yang boleh dikitar semula, mana yang boleh dimanfaatkan. Ya, jadi itulah kerja dia. Kadang-kadang dia pergi ke tempat pembinaan, tengok kalau ada bahan-bahan terbuang, dia minta izin nak ambil, kemudian dia jual. Jadi kerja dia tu tuan-puan sekalian bukan kerja yang tetap. Menyebabkan ya subhanallah, hampir setiap hari dia kena mulakan hidup dia dengan munajat kepada Allah. Ya Allah, agaknya apakah nikmat yang aku akan dapat pada hari ini? Ya Allah, agaknya hari ini kau akan temukan aku dengan rezeki yang bagaimana? Di mana? Ya, jadi subhanallah tuan-puan sekalian, bagusnya cerita tu sebab dia memberikan penekanan kepada munajat wanita tadi. Ya, setiap pagi dia munajat, wahai Allah, kau akan mulakan hari ini ya untuk mencari rezeki. Lalu dia pun berjalan. Subhanallah, ya subhanallah. Ustazah menggambarkan keadaan tu, ya Allah ya Tuhan. Ya, engkau menjadikan sebuah kehidupan yang kemudian engkau mengikat hati hamba-Mu dengan engkau sepanjang masa. Kita mungkin Allah bagi hidup senang tuan-puan sekalian, terburai tawakal kita. Ya, terburai. Ia tak terikat hubungan hati kita dengan Allah dengan sebab apa? Mungkin dengan sebab kita terpedaya dengan kesenangan ini. Ya, sebab kita makan gaji. Kok mana pun gaji akan masuk juga tiap-tiap bulan. Ataupun kita memang sudah Allah berikan rezeki yang seolah-olah kita boleh kata rezeki yang kita ada ni boleh pakai 7 keturunan. Tuan-puan cuba bayang apa yang saya cakap ni. Beza tak? Orang yang dia rasa rezeki yang dia ada ni puluhan juta, 7 keturunan pun tak habis. Agak-agak macam mana dia nak menanam dalam jiwa dia rasa tawakal kepada Allah. Banding dengan tuan-puan sekalian, orang yang kais pagi makan pagi, kais petang makan petang. Ya, agak-agak tuan-puan sekalian, macam mana kita nak menggambarkan kebergantungan hatinya dengan Allah Azza wa Jalla. Sebab itu Ustazah nak kita sama-sama faham, termasuk Ustazah cakap pada diri sendiri, ya, banyak-banyak istighfar lah ya, Ustazah banyak salah silap. Kita jangan salah faham dengan ketentuan Allah.
Kita jangan salah sangka dengan Allah Azza wa Jalla. Allah yang maha baik dalam makna yang sebenar. Allah yang menyayangi kita dalam makna yang sebenar. Jangan bila Allah bagi apa yang kita nak saja kita kata Allah sayang kat kita. Tapi bila Allah bagi kita sesuatu yang kita tak nak, kita tak suka, lalu kita pun mula berkata-kata yang bukan-bukan kepada Allah Azza wa Jalla. Subhanallah, kita nak jadi orang yang ada tawakal kepada Allah, bergantung dengan Allah sebab kita nak jumpa Allah. Kita nak liqa Allah. Bayangkan kalau Allah sudah bagi hati kita ni bergantung dengan Allah, bayangkan betapa indahnya saat kita bertemu dengan Allah. Bahkan sebelum bertemu dengan Allah pun kita sudah merasakan keindahan berharap untuk bertemu dengan Allah. Kenapa? Sebab Allah pegang hati kita untuk sentiasa bertawakal kepada Allah Azza wa Jalla. Jadi bila Allah bagi sedikit kesusahan, tuan-puan sekalian, ada satu nikmat lain di sebalik itu. Jangan hanya tengok pada kesusahan tu, tapi ya Tuhan, kau bagi aku bergantung penuh dengan engkau. Dan cuba kita bayangkan macam mana, ya macam mana agaknya kita nak keluar daripada keadaan yang Allah berikan kita senang saja, tapi hati kita tidak boleh nak bergantung dengan Allah. Sebab kita dah cakap tadi, harta kita ni 7 keturunan tak habis. Agak-agak boleh tak kita pagi-pagi berdoa kepada Allah, wahai Allah, kurniakanlah aku ya Allah rezeki yang kau berkati. Aku tak tahu mana yang akan menjadi rezekiku, kat mana aku akan dapat, bagaimana datangnya. Agak-agak kita cakap tak macam tu? Sebab apa? Depan mata kita 7 keturunan, harta tak habis. Ustazah memang berfikir-fikir kalau tengok cerita macam tu, tak diam lah otak tu. Ya, hati tu merasa. Bila dia cakap macam tu tuan puan, kemudian dia keluar rumah dengan bahagia, dengan gembira, mata dia melihat di mana yang akan menjadi rezeki dia. Bila dia nampak tong sampah, dia gembira. Subhanallah. Bila dia nampak tong sampah, dia bersyukur. Ustazah rasa terpukul, sahabat-sahabat. Ya, ini memang cerita, tapi cerita kehidupan tuan puan. Ya, bila dia nampak tong sampah yang banyak, ya, terus dia kata apa? Alhamdulillah, pasti ada rezekiku di sana. Allahu Akbar. Pasti ada rezekiku di sana dalam tong sampah. Tuan puan, kita tak nampak rezeki kita dalam kilauan kemewahan pun kita tak nampak rezeki kita. Kita tak nampak rezeki kita padahal kita bukannya terus tengok tong sampah. Tapi kita selalu, Allahu Akbar, ya, sifat tak bersyukur tu sangat teruk. Lalu Ustazah rasa terpukul, sahabat-sahabat, ya. Pandai juga ya, wanita tu pandai berlakon juga kan, ya. Bila dia nampak tong sampah, dia bergembira, dia bersyukur, alhamdulillah. Dia merungkai satu demi satu sampah dengan mengharap, dengan harapan daripada doa dia tadi, dengan harapan aku akan bertemu dengan rezekiku. Lalu dia jumpalah 2 permainan. Satu permainan kereta yang dah rosak, tuan-puan sekalian. Punyalah gembira dia jumpa kereta yang dah rosak tu, dia kata apa? Alhamdulillah, ada rezeki untuk anak laki-lakiku. Dah lama dia tak ada permainan. Bila dia jumpa teddy bear yang besar ya tuan-puan, tapi dah terkoyak-koyak. Lalu dia bersyukur, alhamdulillah, rezeki untuk anak perempuanku. Nanti balik, nanti aku akan jahit, aku akan basuh biar dia wangi, nanti anak perempuanku boleh main. Subhanallah. Ustazah rasa malu tuan-puan sekalian. Dia rasa malu macam mana, ya Allah ya Tuhan, susahnya aku mencari poin untuk bersyukur. Payahnya aku nak mencari sesuatu untuk aku syukuri dan aku untuk aku puji engkau. Padahal ada hamba Allah. Ini alam realiti, kenyataan tuan-puan. Di sana pasti ada hamba-hamba Allah yang sangat mudah bersyukur, yang sangat mudah memuji Allah. Subhanallah. Sedap tengok cerita tu tuan-puan. Ya, sebab apa? Sebab penuh dengan lafaz alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Bila bawa balik kepada anak dia, ya, anak tu diajak untuk bercakap macam mana? Alhamdulillah, terima kasih Allah. Ya, terima kasih ibu. Kemudian bila anak tu komen, alah tapi keretanya rosak, ya, mainannya rosak. Cepat-cepat ditegur oleh mak dia, ya, rosak kereta ni sebab nak beri kamu kemahiran. Kamu kan anak laki-laki, kamu mesti boleh membaiki kereta ni. Kamu anak laki-laki. Ya, orang laki-laki ni jangan kata kereta kecil, kereta betul-betul pun dia boleh baiki kan, ya. Jadi masya-Allah, subhanallah, anak tu pun termotivasi. Ya, dia nak belajar baiki kereta mainan yang rosak dulu, entah besok nak jadi engineer kereta ke kan, ya. Subhanallah.
Ya, bila bila melihat tetuan puan sekalian, dia ada sikit duit yang orang bagi pada dia, ya, tapi kemudian duit tu jatuh. Ya, bila duit tu jatuh, kemudian ditemui oleh orang yang lebih susah daripada dia. Ya, dan dia melihat masa dia jumpa jumpa duit tu, dia tahu tu duit dia. Ya, dia tahu macam mana cara dia kepul duit tu kan. Tapi bila orang orang tadi tu jumpa duit tu, dia nampak orang tu sujud syukur. Jadi dia terpaksa mengikhlaskan, bagi saja pada orang tu, sebab dia tahu bila orang tu jumpa duit dan dia sujud syukur, maknanya orang ni bukan sebarang. Ya, orang ni mesti orang yang sudah ada pertalian dengan Allah Azza wa Jalla, mungkin dah minta dengan Allah. Ya, rupanya memang betul orang tu anak dia sakit, jadi dia berharap sangat. Jadi dia rasa macam duit yang dia jumpa ni macam satu rezeki Allah untuk dia lah. Ya, sebab dia orang sakit sangat, anak dia sakit sangat memerlukan, dia sujud syukur. Ya, tapi bila dia tahu ada pemilik pada duit tu, dia nak pulangkan. Oh, duit kamu ke, ambillah balik. Jadi wanita tadi berbesar hati, apa dia, tak apa, kamu lebih memerlukan. Ya, mungkin jatuhnya duit ini sebab Allah nak bagi rezeki kamu. Duit ni bukan rezeki saya, duit ni rezeki kamu. Ya, lalu dia mensyukuri. Mensyukuri apa? Duit itu menjadi rezeki orang tadi. Subhanallah. Ya, kita hanya tahu syukur rezeki kita, sahabat-sahabat sekalian, tapi subhanallah, bahagianya orang miskin tu ketika mana dia berbahagia untuk mensyukuri rezeki orang lain yang melintasi diri dia, padahal dia sangat memerlukan, sahabat-sahabat sekalian. Jadi ustazah tu berfikir, subhanallah, subhanallah, sebuah kisah kehidupan yang sangat mencuit hati, ya, sangat menyentuh hati. Demikianlah, ya, belajarlah hidup untuk mensyukuri nikmat Allah. Ia meyakini Allah Azza wa Jalla, dan kita tidak boleh lari daripada daripada berinfak. Ya, orang miskin dalam cerita tadi pun keluarkan infak, mengikhlaskan infaknya di jalan Allah, bahkan merasa berbahagia kerana meyakini bahawa pasti itu memang bahagian untuk orang yang menerima infak. Hanya tumpang lalu dekat saya. Tumpang lalu pun Allah bagi pahala. Tumpang lalu pun Allah gandakan rezeki. Tumpang lalu pun Allah jamin kebaikan kepada kita. Maha suci Allah yang maha baik. Tumpah lalu pun Allah bagi macam-macam kat kita, subhanallah. Allah yang maha baik. Sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian, ya, dan pada ayat yang terakhir, pada ayat tu, ya, pada surah yang kita baca tadi, pada ayat yang terakhir, iaitu ayat yang ke 11, ya, Allah berfirman, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, man dhalladhi yuqridullaha qardan hasana fayudha'ifahu lahu wa lahu ajrun karim. Barang siapa yang meminjamkan kepada Allah dengan pinjaman yang baik, maka Allah akan mengembalikannya berlipat kali ganda untuknya dan baginya pahala yang mulia. Maha suci Allah yang maha baik. Ya, padahal harta tu harta daripada Allah, semua itu milik Allah, tapi Allah bagi kat kita, kemudian Allah kata bagi pinjam boleh. Ha, macam itulah maksudnya. Ya Tuhan, subhanallah, maha suci Allah. Padahal memang Allah punya. Tak payahlah Allah cakap kat kita bagi pinjam kan, ya. Tapi nak tunjuk betapa santunnya Allah kepada kita. Innahu laraufur rahim. Sesungguhnya Allah itu maha penyantun, maha penyayang. Bahkan nak suruh kita, nak motivasi kita supaya infak di jalan Allah, Allah kata apa? Pinjam dululah. Ya, pinjam. Maknanya pinjam apa dia? Kamu akan dapat balik. Bahkan Allah akan gandakan, bahkan Allah akan ganti. Demikian sekali Allah, ya, nak memujuk hati kita. Ya, Allah nak menyentuh hati kita dengan apa? Dengan ayat-ayat, ya Allah, yang kita rasa bila kita baca, kita rasa malu. Wahai Allah, kau maha suci, kau maha hebat. Bila kau sebut siapa yang pinjamkan kepada Allah, kita rasa malu baca ayat tu, sahabat-sahabat. Rasa malu kepada diri kita. La ilaha illallah. Sampai demikian sekali Allah bertanya. Tadi Allah tanya, apa yang susah sangat ni nak infak harta di jalan Allah? Terikat hati dengan harta ke? Takut susah ke? Takut miskin ke? Lalu kembali kepada ayat ke-11. Barang siapa yang pinjamkan hartanya kepada Allah. Ha, jadi tak tahulah macam mana nak cakap, ya sahabat-sahabat. Macam mana kita rasa? Ya, bila Allah menyebut demikian, padahal Allah yang memilikinya, padahal semua tu Allah punya.
Ya, macam kita ambil analogi lah tuan-puan sekalian ya, walaupun kita kena faham analogi ni bukan bandingannya dengan Allah Azza wa Jalla. Walillahil mathalul a'la. Tapi analogi yang seperti ini hanya untuk mendekatkan pemahaman kita saja. Kita pemilik duit tu contohnya. Kita semualah pemilik duit tu. Ya, kita pemilik kereta tu. Kita bagi pinjam pada anak kita. Kita bagi pada anak kita. Tapi sampai masa kita nak pujuk anak kita tu supaya jangan kedekut sangat. Jangan terikat sangat hati dengan harta-harta tu. Kita pun cakap ke anak kita. Ya, adik-adik. Boleh tak adik bagi pinjam dulu? Ya, nanti mak gantilah balik. Padahal tu memang mak punya. Adik bagi pinjam lah pada orang susah tu. Ya, adik bagi pinjam lah. Nanti mak ganti lebih baik lagi. Nah, maknanya apa tuan-puan sekalian? Ya Allah, ya Tuhan. Maknya baik, maknya memujuk anak dia. Mak dia pemurah. Ya, padahal nak marah boleh. Dia nak kata kau ni kedekut hangit kan. Ya, padahal mak punya kan. Tapi subhanallah, subhanallah. Ya, dan bayangkan sahabat-sahabat sekalian, bila Allah yang mengatakan demikian. Siapa yang meminjamkan kepada Allah? Subhanallah. Dia rasa macam, patutnya ya kita rasa ya Allah kalau dah sampai tahap tu Allah firmankan kepada kita pun kita kedekut lagi, kita buat tak kisah lagi, tak uruskan harta kita dengan baik dalam bab infak, dalam bab sedekah. Sebenarnya kita memang hamba Allah yang kurang bersyukur, yang belum benar-benar mantap keimanan, keyakinan kita kepada Allah dan Rasul, yang sebenarnya kita belum kenal Allah Azza wa Jalla yang maha kaya, yang maha pemurah, yang maha sempurna, yang maha kuasa dan segala-galanya. Itulah jawapan dia tuan-puan sekalian. Maknanya kita belum kenal lagi. Bukti-buktinya dah ada dah. Ya, dan marilah sama-sama tuan-puan sekalian kita berdoa agar kita banyak-banyak ya mengenal Allah Azza wa Jalla dengan jalan yang paling utama adalah jalan kita tadabbur Al-Quran, ya kita melihat ayat-ayat kauniyah alam ciptaan Allah, ya kita menghayati takdir kehidupan. Insya-Allah itu semua di antara jalan-jalan untuk kita mengenal Allah. Ya, di samping kita menghayati Asmaullahil Husna, kita belajar satu persatu, insya-Allah itu di antara jalan-jalan untuk kita mengenal Allah Subhanahu wa Taala. Sebelum ustazah akhiri ya tuan-puan sekalian, ustazah ada nak bacakan sikit ya pandangan daripada ya alim ulama kita. Apa yang dikatakan oleh Syekh Asy-Syatibi tuan-puan sekalian? Apakah dia orang-orang yang mengenal Allah? Siapakah dia orang-orang yang mengenal Allah? Maka dikatakan di sini, adapun ciri-ciri ahlul ma'rifah itu ialah hatinya seperti cermin. Subhanallah. Hatinya seperti cermin yang dapat terlihat di dalamnya hal-hal yang ghaib daripada selainnya. Ya, dan sinar hatinya tiada lain kecuali cahaya iman, cahaya tauhid dan cahaya keyakinan. Maka atas kekuatan imannya, maka bersinarlah cahaya di hatinya. Dan di atas kekuatan cahaya di hatinya itulah, ya, dia, maka atas kadar itulah dia akan dapat sampai kepada maqam ya musyahadah, ya dapatlah dia bermakrifah dengan asmaullah dan sifatullahil ulia. Ya, atas kadar cahaya keyakinan dia itulah ya, maka dia akan dapat sampai kepada tahap anta'budallah ka'annaka tarah fa illam takun tarahu fa innahu yarak. Ya, kalaupun dia tidak dapat merasakan Allah melihat dia, kalau dia tidak dapat merasakan dia melihat Allah, tapi dia dapat merasakan bahawa Allah melihat dia. Ianya adalah kembali kepada cahaya keimanan yang ada dalam hati kita. Ya, sebab itu sahabat-sahabat sekalian, antara lain kita nak menguatkan iman ini, memperbaharui iman ini ialah dengan memperbanyakkan zikir La ilaha illallah. Ya, banyak-banyaklah. Ambil masa, ambil ruang. Lepas solat ke apa, ya 100 kali. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya, dalam masa yang sama, bila kita belajar mencari ilmu, jadi bila kita mengungkap la ilaha illallah pada lisan, dalam hati kita juga dipenuhi dengan cahaya ilmu tadi. Ya, apa yang kita fahami tadi, ya Allah, Allah Maha Baik, Allah. Ya, kita akan sebut balik asmaullahil husna dan sebagainya. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Jadi semua itu akan saling lengkap melengkapkan, akan sebati insya-Allah. Ya, jadi tuan-puan sekalian, insya-Allah pada masa-masa yang lain, ya, kita akan lihat tentang
Ma'rifatullah. Bahkan sahabat-sahabat kalau belum ikuti mihrab coaching Ma'rifatullah, you boleh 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 request link tersebut ya daripada Fatih Team. Nanti insyaAllah Zah boleh kongsikan contact number dia. Boleh masuk balik semula dalam mihrab coaching Ma'rifatullah untuk menekuni tentang Ma'rifatullah. Ya, kalau yang dah sudah tu boleh ulang kaji sajalah. Ya, pasti sudah berada dalam Facebook khusus untuk mihrab coaching Ma'rifatullah. Muslimin muslimat, insyaAllah kita boleh berjumpa lagi insyaAllah pada pukul 10 pagi ini. Ustazah ada live dengan Hati Murni Education. Ya, di mana dalam live itu 10 pagi ini tajuknya adalah suami isteri yang saling sumpah seranah. Macam itulah lebih kurang tajuk dia. Ha, ya, macam itulah lebih kurang tajuk dia. Tentang suami isteri yang saling sumpah seranah. Subhanallah. Ya, ada juga ya zaman-zaman PKP ni tak reti nak cakap yang elok-elok. Semua nak cakap yang teruk-teruk, yang buruk-buruk je. Jadi mari kita lihat satu fenomena, satu keadaan, suami isteri tak boleh bercakap yang baik-baik kecuali sumpah seranah, keji-mengkeji antara satu sama lain. Kita akan bincangkan jam 10 pagi nanti insyaAllah. Ustazah akan kongsikan di Facebook page Ustazah. Kalau nak langsung kepada Facebook Hati Murni, silakan. Ya, nanti akan ada posternya, kita akan sama-sama kongsikan selepas ini insyaAllah. Sahabat-sahabat sekalian, jazakumullah khairan kathira. Ya, sama-sama kita beristighfar, saling mendoakan. Jangan lupa sharekan Mihrabul Quran meluas kepada sahabat-sahabat, rakan sekerja, ya, semualah insyaAllah. Allahul musta'an. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim li walakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita tangguhkan dengan suratul As dan tasbih kafarah. InsyaAllah esok tajuk kita tentang wasiat. Ya, tentang wasiat. Jadi jangan lupa temu janji kita insyaAllah tentang wasiat. Tajuk yang sangat penting insyaAllah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasamu, hebat kebesaranmu ya Allah. Tangisku memujimu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalammu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasamu, hebat kebesaranmu ya Allah. Tangisku memujimu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah.
hatiku. Suluhan hidup dan hati, mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji. Nilai hidup damai terisi. Subhanallah. Wakil, cukup denganmu untuk hidupku. Siang dan malamku, suka dan dukaku, dengan kalamu aku bahagia. Hikmah yang terpuji, nilai
Subhanallah walhamdulillah. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Cukup denganmu untuk hidupku, siang dan malamku, suka dan dukaku, dengan kalamu aku bahagia.